Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. 20-абилеб ноябралъ тӀолабго дуниялалдаго гӀадин, нилъер районалдаги кӀодо гьабула врач-педиатрасул ва лъимералъул къо. Педиатрасул профессия медицинаялда рикӀкӀуна бищун захӀматал специальностазул цояблъун. Педиатр ккола батӀи-батӀияб ригьалъул лъималазул сахлъи цӀуниялда сверухъ хӀалтӀулев врач. Гьединго гьев ккола инсанасул гӀумруялда жаниб тӀоцевесев врач. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, жидерго профессионалияб байрам баркизелъун ниж щвана районалъул чанго педиатралъухъе. ГӀумруялда щилъун яхъинилан дир суал букӀинчӀоха, дир эбел-эменги тухтурзаби рукӀана, дида дунго лъараласа нахъе. Педиатрияги врачлъун яхъинги — это моя исполнившаяся мечта. 70 къоялъ нахъе дие рокьулаан врачебная профессия, унтарал лечить гьайзе. Дун йикӀунаан ясикӀад уколал гьавули. Дир эмен ветеринарный, овцеводческо-товарный фермалъул хӀалтӀухъанги вукӀун, гъосул шприцал рукӀунаан рокъо. Гьагъал шприцалги росун, дица ясикӀад уколал гьолаан. Ле дидин жасан 70 къоялъ нахъе в крови бижара рокьи букӀан дир унтарал лечить гьайзе, врачлъун йикӀин. 70 къоялдаса нахъе дие цӀакъ рокьулаан лъимал. И дир хъизамги буго дохтуразул хъизам, эбел-эменги ккола врачал, яцги йиго врач. Цингиги дидаги ракӀалде кканаха, лъималаздехун бугеб рокьиги загьир гьабизе, врачлъун яхъинин, лъималаз врачлъун. Ну, в первую очередь, педиатрасул букӀине ккола гӀемераб терпение, цингиги гӀадамалгун кӀалъазе лъай, лъималаздехун рокьи, жиндирго профессия тӀаса бищи, цингиги гьел ругоха гӀаданлъиялъул рахъал. Ну и тем не менее профессиональный рахъалги рукӀине ккеларищха? Цогиги специальностадасаги педиатр вукӀине ккола бетӀералъ тӀокӀа лъаялъул рахъалъан. Цингиги, потому что цоги специальностазул, гӀемерисел специальностал, ну, взаимозаменяемыйилан рукӀунаха медицинала. Педиатр бокьараб профессия выбирать гьун, педиатрический факультет лъугӀарав чи бокьараб профессия выбирать гьайзе гьула, но бокьараб специальностаса гуроха педиатрлъун вахъине бегьулеб. И гьедина профессиональный подготовкаги букӀине кколаха, бищун главный жоха. А всё остальное, человеческие качества тоже очень важные, немаловажные. ТӀоцебе унго-унго педиатр йикӀин ккола ракӀ тамахай. Дир хӀисабалда лъималаздехун букӀин ккола берцинаб бербалагьи. Унго-унго врач-педиатр яхъине кканани, рукӀин кколха лъималазде рокьи, лъимал рокьиз кколха, гьезул эбел-эмен рокьиз ккола, гьелгун хӀалтӀиз лъаз ккола, гьезде гурхӀел рукӀин кколха. Бищун главное — это любовь к детям. Лъимал ккола тӀолго улкаялъул бечелъи, гьелъул борхалъи, нилъер талихӀ. Нилъеда щивасда рагӀун букӀун батила лъимал гӀумрудул тӀугьдулилан абулеб. Гьел рагӀабазда гъорлъ буго гъваридаб магӀна: лъимал нилъер букӀинесеб. Гьезие тарбия-лъай кьее ккола цӀакъ жавабияб ва халат бахъараб хӀалтӀи. БатӀи-батӀиял унтабаца захӀмалъизабизе ресги бугеб. Гьединлъидал гьединал хӀужабазда кумекалъе ятула врач-педиатр. Жив-жив чиясда гуро бажарулеб лъимер унтун бугеб куцалъухъ балагьизе, хасго унти захӀматаб бугони. Амма педиатралъин абуни хал гьабула кин унти цебе тӀолеб бугебали, ралагьула унтуе гӀиллаби ва сах гьабиялъул къагӀидаби. ЗахӀмалъилан гьаб хӀалтӀул гӀемераб преимущество рукӀуна цогиги специальностадаса. Нижер хӀалтӀи кутакала благодарный хӀалтӀи ккола, гьабура хӀалтӀул итог бихьула нижер хӀалтӀул, нижер лъимал Если цогиги тухтурзаби, цоги специально терапевт, например, или цоги унтадасаги, нижер лъималазул нижецаго гьабура хӀалтӀул, нижеца гьабура лечениялъул нижеда итог хехго бихьула. Гьеб ниж бищун гьеб рохизолеб жоги буго. ГьабсагӀат захӀмалъилъун кколеб жо буго врачасдехун божилъи дагьлъи. Врачасдехун божилъи дагьлъилъун кколаро гъоб, именно медицинаялдехунго божилъи дагьлъи. ХӀукуматалде божилъи дагьлъи, хӀукуматалъ гьарулел, хӀукуматалъул программаязде божилъи дагьлъи. Гьеле гьеб буго гьабсагӀат бищун захӀматаб жо. ЗахӀматго букӀуна интернеталасаги, добасаги, анисаги цӀалун гьегьа информациялги, цингиги гьегьа дезинформациялги росун гуро, гьале гьадин букӀине ккола. Интернеталда нижеца гьадин цӀаланайилан родительзаб чӀолехъала, гьеле гьедина гурун тӀокӀаб батӀияб захӀмалъи дида, гьаб профессияла дида дандчӀвалеб захӀмалъи тӀокӀаб, гьелдаса захӀматаб жо дида щибниги гьечӀо. Со всем остальным я справляюсь. Унтаби, нилъер ани погода, ну, гьава-бакъ гӀезегӀан кьварараб бакӀ буго нилъер магӀаруллъи. Основном рукӀуни унтай ругоха сезонные, жиб-жиб сезоналъул проходящий унтай рукӀунаха цингиги детский инфекциязул, гьедина жоялъул рахъалъан нилъер ани гӀезегӀан ситуация лъикӀаб буго, потому что вакциноуправляемая инфекциялин гъодина унтаде, гъол за счёт вакцинации, цингиги за счёт грамотности населения, за счёт приверженности к медицине абула гъодина жолъ, гьедина рахъалъ нилъер ани батӀаго квеша состояние гьечӀо. РукӀуна квачалъул унтаби, ОРЗ, грипп, пневмониял, гьабсагӀат коронавирусалъул пандемия, к сожалению, жеги лъугӀун гьечӀелъидалха кида лъугӀиланиги лъалеб гьечӀо. Руго случаял лъималги унтула, но, рецц Аллагьасе, лъимал бигьаго унтулаха, основная масса лъималазулха. Цингиги гьаб за весь период анлъго лъимер рукӀана пневмониялъ унтаралги. Но пневмония гъоб коронавирусалъул осложнениялъун кколаха. Коронавирусалъ унтизе бегьула в форме лёгкого ОРВИ, коронавирусалъ унтизе бегьула бессимптомно, лъимер жибго унтун даже, он может быть, послужить носителем без всяких причин. Без всяких внешних проявлений гъоб лъимер букӀине бегьула носительлъун. Но захӀмата осложнениялъун пневмониялъул анлъго случай гурони букӀинчӀоха. Эл лъималги, алхӀамдулиллагь, все здоровы, выздоровели без всяких последствий для здоровья. ЗахӀмалъи гӀезегӀан гӀемер дандчӀвала, родителиги рукӀун батӀи-батӀия, унтабиги рукӀун сложный, ялца сложный, батӀи-батӀи захӀматаги бигьаги. Нижер цо врачазул качество гьеб захӀмалъи къезели даражалда ниж рукӀин ккегиюх нижеда тӀадда жо. ГӀемериси рукӀуна гьабсагӀат хасго вирусные заболевания, острые респираторные вирусные заболевания. Гьезда гъорлъ пневмониялги ккавунароха. Гьеб буго гьабсагӀат основном встречаться гьоли унтай. ТалихӀалъ тяжёлый унтарал гӀемер гьечӀо гьабсагӀат лъимазда гьоркьо. Махачкалде ритӀиз ккарал случаялги рукӀуна, рукӀуна планово ритӀиз кколиги, рукӀуна экстренно ритӀиз кколиги, гьелги нижеца букӀин кколщин цадахъ документациягун, гьайз кколщин обследованиягун гьениги ритӀулха. ГӀемериси ахирзаманалда жани захӀмалъа рукӀунха вакцинациялда бара, улбузда бичӀчӀизайзе прививкалъул зарал гъозул лъимадуй гьечӀелъелъи. Нижеца жигар бахъулха бицин гьезда гьелъул пайдаги, гьебмехалъ цингиги гӀемерисел лъималазе вакцинацияги гьабулеб буго гьанже уже. Ахирзаман жани ругоха гӀемериси бронхитал, пневмониял рогӀу цӀикӀкӀун. Нилъер обстановкалда данде рекъонги батилха, пневмониял гьанже гӀисин лъимазулги буго. Пишацоязеги, дирго цадахъ хӀалтӀулезеги дие бищун тӀоцебе йокьилан букӀара сахлъи гьаризе. Потому что сахлъи, чиясе къварагӀунищина жо кколарохъо гӀурмиял жани, амма сахлъи гьечӀунани цогищинаб жолъул значение букӀунарохъа. Бищун главный жо дица гьарула сахлъи. ХӀалтӀуде къуват, малъара гьавуле, цингиги хехго лъилъуле пациентал. Нижер профессиональный праздникги хӀалай ккун, дица гьарула дир коллегазе сахлъи, талихӀ, рохел, гьезие къуват, гьаб унтайгун, гьаб хӀалтӀуда гъорлъ достойно цоцалъ гъункун, цоцаца взаимопомощьгун хӀалтӀизе гьарула дица гьезие, лъималазе сахлъи, сахлъи, ещё раз сахлъи, эбел-инсуеги киназего талихӀ, рохел гьарула. Дие бокьилаан гьаризе сабур, бокьилаан гьаризе сахлъи, хӀалтӀулъ бергьенлъаби. Гьезухъе рачӀунел гьезул лъимал гьездасан сахги гьарун, ракӀ разиго гьезул улбулги гьездасан ине. Гьале, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Ахиралдаги бокьун буго тӀолго педиатразда цоги нухалъ баркизе гьезул профессионалияб байрам. Гьаризе гьезие чорхое сахлъи, халатаб гӀумру ва гьабулебщиналъулъ битӀккей ва икъбал. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.